lɛ kä ta̱a̱ live. Ŋu la live ni nath ɛ yar kɛ mɔ, what is the meaning of this? Ŋu la live mi nath ɛ yar kɛ mɔ, what is the meaning of this? Ɛn thilɛ niöth ni ti go̱o̱r ɛn tɛ mi ji̱ ram go̱o̱r ɣöö bia bɛ lan ŋɔak kɔn ni dee la na lɛn ŋɔak kɛ puɔ̱ny na la kɛn a go̱o̱r te ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r kɔn ben. No, I don't have time for it. Mi ji̱ ram go̱o̱r ɣöö bia lan yɛn Gatdet. Gatdet. Tɛ ciek mi go̱o̱r guamɛ kä Canada. Wiɛ go̱r kɛ ci ciek dädak ci ciek dhɔm. Ɛŋu puɔl inya duet yiec ɔ? Duet yiec ŋi̱i̱c jɛ ni ɛ ji̱n ci ji̱ lak kä yi kuɛn dhɔ duet yiec. You are very lucky kä yi kuɛn dhɔ duet yiec dhɔr gɔal yiec ɛnan ci mi di kuɛn thi̱n. Cia lucky lo̱ŋ kä yi ka̱riɛn ciɛ dɔp. Ɛŋu la ciek go̱r kä North America kɛ nyamal dak nyamal dhɔm? What is your problem? Ikɔ ba ikulɛ nhɔk. Mɛ ji̱n go̱r mɛɛdä mɛ bä nɛ kɛn kä Canada. Ɛn i̱ jɛ la tɛ ɛn i̱ jɛ ni tuk tɛr kɛ danɛ ni. Kɛnɛ ɣöö ciɛ go̱r cɛ lo̱k ɛn ɛ kɛ la ri kɔn tɔ. Ɛ? Ɛn i̱ kɛ la ri kɔn tɔ. Ɛn bɛ jiök ni yɛ ɣöö mi tëëkɛ ram ruac kɛ Gatdet lueek kɛ Gatdet. A ɣöö kuɔ ciek däman mi ciekdɛ as well kuɔ jɛ puuth ɛ ciekdiɛn kɛn da̱rɛ ɣöö ɛŋu la riɛk dämɔ ka a kuɔ puuth. Ciek kɛ jɔɔc bä ɛ ciekdɛ ɛn Gatdet very clear. Cɛ jɔɔc. Kɛ ɣöö jɛn a gak kɛnɛ ciek until now. Ciekdɛ ɛn tämɛ tëë ti tuɔɔk kamnikiɛn because of this. Ciek a dak kɛn ciek a America kɛ duŋ nyɛ ŋut. Kɔ la ciek a jiök ɛ ciek mi teri la poth ni ciaŋ. Ay, ay, ay. Ciek a ma bä dam jɛ la ŋɔth kɔrɛ jɛ ruacɛ la ruacɛ kɛ mɛn nɔ Gatdet mi ca dee wä jiök jɛ cu nyɛ ŋut poth. Nɔmɔ lɛl ŋuɔt ciek dɛ muɔr. Ɛn a ciek du di. Cɛ lɛ ŋuɔt la ciek dɛ muɔr ca ciek du. So you can post her, I don't care. But ɛ ɣöö bi dhol mi cɛ dual dɔŋ pal kaŋ te ciɛ mani ka America puɔ̱nydɛ nyɛ ŋut ɛn te mi liŋ ji̱ gɔal. Ciɛ comment dan ɛ bä post. Comment ɛ ci nyɛ ŋut ɛ wä gɔ̱r. Mi wä nyiɛ man dual dɔŋ pal kaŋ ɛ wä nɛn ko ka ka America. Mi wä kɛn ɛ wä nɛn. Cɛ lac ni luaŋ mi thil thok. Dual dɔŋ pal kaŋ te nyiɛ man ti ŋuan dee kui̱ci. Ka America guamɔ. Ci wun mi di kuɛ lith ji̱n ya jiök kusum. Ci ram di kuɛ lith nyɛ ŋut ci com ni kä dual dɔŋ. Ŋuɔt jiök ci com ni kä dual dɔŋ. Ŋuɔt jiök ci com ni kä dual dɔŋ, dual dɔŋ pal kaŋ dee kuɛth ji̱n kä kɔmɛni nyɛ ŋut. Dual dɔŋ pal kaŋ ɛ wun mi ci na wiɛm ɛ buny cäŋ ɛ cɛ li̱w. Mi ŋäc jɛ mɛ näk, oh, wait. Ji̱n yɛn cɔw ri Gatdet malɛ jɛ lat mi ŋäc yɛn mɛ näk dual dɔŋ pal kaŋ. Dee yɛn ɛ ma lat. Kɛ ɣöö wa kuɛth kä comment kɛ ŋa̱t mi kua par jɛ la ɣöö kɛ par par. Dual dɔŋ pal kaŋ tëë ciɛ mal diaal kä America. Dhol ciɛ läŋ mi ko̱k ko̱k. Mi ci gɔ̱a̱rɛ yiey kɛ thɔɔk kɛn ni ɛ cɔw duɔ̱ɔ̱mɛ tëë, ayo ma din tëë piny cɔŋ ni dual dɔŋ pal kaŋ mɛn mɛ dual iwɔ. A ci mɛn mɛ ci dual iwɔ tëë piny dual dɔŋ. Dee yɛn dual dɔŋ pal kaŋ kuɛth ɛ cia puɔ̱c kä kɔmɛn ikun. Are you stupid? Are you mad? Ɛ? Ŋäc yɛn ciɛ mani? Ɛ bi ko kuɛth ɛ ma rom. Ɛ bi thok du wä yop. I'm still on that basis. Huh? Kɔaŋ pal yɛ ca̱ny ci nɛy dap ji̱n thilɛ yɛ gat yɛn kɔaŋ lätdɛ ni rɔɔdu ka tha̱a̱rɛ. Bɛ yio̱o̱ku cam. Bɛ ilum bɛ ŋu lɛl. Ɛ run ŋäc gua̱a̱m bɛ wä thi̱n. Trust me. Ŋäc gua̱a̱m bɛ wä thi̱n. And I know cɛ bia ɣän. It's not gonna be me. Kɛ nyam mi gɔaa dhɔaadɛ ji̱ lɔ̱ŋ ɣän bä nyɔk a lɛri. Cul mi ca lum mi nyɛ ŋut Gatdet. Ca dee nyɔk cu thaar ɛmɛ ɛn kula jɛn cul kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Kuɔth dhɔaadɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Cɛ rɛ mëë la ji̱ a pal kɛ cɔw ma di̱n cɔw ba däk ti ci naŋ kä America mi kuɛ̈ɛ̈nä kɛ kɛn diaal. Ti ba da̱ŋ ni thi̱n. Ti ciɛ ma gaat nath cɛn lɛ kuɛn ma di̱n. Gaat nath ti kɛ tɛ̈ duɔ̱ɔ̱r. Cɔw ba däk ti ba ŋuandiɛn ɣän. Nyamɛ ŋu gak kɛ ro̱l kɛɛliw ɣɔn nyamaar kɛ duŋ cɔɔni. La ji̱n cieŋ mi com kɔŋ kiɛŋ a i̱ ci ji̱n cieŋ mi com ti la ka lätdɛ ji̱. La ka lätdɛ ji̱. Mi gak yɛn la ka lätdɛ ji̱. Ji̱n cieŋ mi ŋäth gak kɛ ro̱l kɛɛliw kɛ duŋ cɔɔni la ka lätdɛ ji̱. You think I don't know? La ka lätdɛ ji̱. Kɔ wuni mɛn diaal ɛ wi̱cɛ mɛ däk kɛ. Mɛn tɛ ji̱n ɛ däk nyam kɛɛl lo̱k ni ɣöö la dee ciötdɛ. Ji̱n ɛ däk nyam kɛɛl ɛn tɛ as we speak. Ɛ ciɛ wä lat jɔr kä cɔwdɛ. Ci dhol bä lɔk ni nyal everywhere. Ci dhol bä lɔk ni nyal. After cɛ kɔm, after cɛ message ni kun cɛ kɛ jäk kä nyal. Ɛ? After cɛ message ni kun yɛn a jɛ ɛn dho̱o̱l cɛ kɛ jäk. Cɛ kɛ jäk kä ciek cɛ raan cu block. But jɛn ɛn cɛn kɛ bä lath kä Facebook. Kɛ ji̱n. La kɔn wi̱i̱ a tɔ̱ ji̱n lɔc nath, lɔc dee jɛn ci nyan ɔ. Ciɛ luäŋ kɛ tɔ̱ɔ̱cni. Kä ciɛ ɣɔn bɔ näk i̱ gatdä cɛ nyan. But bɛ tekɛ time. Kuth ku bikɛ thuɔ̱k. Okay. Kuth ku bikɛ thuɔ̱k. So ɛn bä bɛ jiɔkni yɛ gatdɛ tot buɔ̱kɔ luekɛ jɛ. Mɛ bi gatdɛ rɛ nyɔk ɛ gɔ̱a̱r kɛ puɔ̱nydä mɔ. I will come live. Bä ku ben destroy ɛn Facebook ko. Bä luny jɔk ɛ cä ben kɛ kuakä. A man Nyayɔw wa go̱r kɛnɛ guan kɛnɛ man kɛnɛ Nyayɔw. Kɛ cɔwdɛ kä America guamɛ. Ɛ kä wa go̱r. Ɛ my investigation ni kɛ kɔn ɔ kan. Okay. Who? Rebecca, do make your message clear. Yeah, däm ɣɔr wee kuɛn nyɛ ŋut kä comment ni. Ba poth i̱ yɔm point in comment. Ba poth later. Dual wee kuɛn nyɛ ŋut, that's why I'm mad. A jɛ ŋakɛ ɛmɔni. Because ma wä dual dɔŋ nööŋ kä nyin kiɛn a lɛt kɛn kɛ leŋu. What? Ɛ gat dee to̱o̱dɛn ɛn kukɛ la pa̱a̱rɔ kä gɔ̱a̱rɛn kiɛ ku la puɔ̱nydɛn ŋa̱t i̱. Kiɛ ku la puɔ̱nydɛ nyɛ ŋut dhɔriɛn ɛmɛn i̱ gua̱n ɛmɛn i̱ man ŋa̱t dee kɛ pa̱a̱r kɛ dual dɔŋ pal kaŋ naŋ kɛ yit ɛn puɔ̱nydɛ nyɛ ŋut. Comment mëë cä nɛn. Cä jakä nyiman in dual. Cä jɛ cu ri̱t bini. Don't worry, bi time dɛ ben ba loc. So mi tëëkɛ ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ dho̱l mi cɔal i̱ dho̱l ɛmɔ bɛ luäk. A luäk ɛ ka̱n i̱ luny raar kɛ ɣöö ɛn ci ɛn ciek ciɛ la gat kɛ ciɛ waŋ. Ciɛ mar ɛ ram kɛl mi teti ca ŋɔ̱ŋ na. Ɛ ram kɛl mi teti ca ŋɔ̱ŋ na. Ɣän mëë ci nɛy dak kɔn ɛ dho̱l cɔal i̱ Thibit Wi̱i̱ Yual. Mɛn te Thibit kɛ kɔn good friends. Cäŋ wa ka Adith ɛn dee nɛ thur kɛn. We are the good, we are so good. Ɛn ɛ ɣöö ŋäc Thibit mɛ lɛɛlɛ. Ba post the comment as soon as I'm done. I will post it. Ɛn i̱ ɣöö ram mi gɔaa gat i̱ ca rɔm aman kɛ pɛ luaac piny. Thibit mëë ci nɛy gak. Ci nɛy dak. Ci nɛy tät kɔ lɛl. Bless you. Go in peace, my brother. Cɛ ŋä jiök go in peace, my sister. Ko kɛn ɛ ro̱da liŋ. Ko ɛn cɛn nyɛ go̱o̱r kä Africa. Jɛn ɛ da̱ŋ ni kɔn Thibit. Thilɛ mi dɔ̱ŋ. Cɛn nyɛ go̱o̱r. I am not one of those women kä ɣöö bä cieŋ mi ciɛkä. I̱ bɛ wä wi̱i̱ kɛ ciötdä kä Africa. No, I'm not. Ɛn go̱o̱r ni cɔwdä la ɛn. Okay. I'm not looking for a way bi cieŋ mi ciɛkä bi mer kɛ wä pɛn kɛ ciötdä. No, I'm not. Mëë cɛ ŋa̱c i̱ tëë ɣöö dho̱o̱l ɛmɛ ci ciekdɛ ben a puc kɛ ɣä kɛ kac mɔ kɛ ɣöö mɛn i̱ puɔ̱ny ciekdɛ cɛ ben bɛ bɛ jiök ci nɛy dak kɔn ɛ Thibit. Jɛn ɛ kulɛ wä kɛ ɣä kä Thibit. Duŋ cɛ ben ɛ Nyagilɛ bɛ bɛ jiök ni ɣä tëë ɣöö nyi bol ɛ jɛ ɛn ciɛ Thibit. Dee jɔa yio̱w. Guɔ̱rä ci bi lɔ wä wi̱i̱ kɛ ciötdä. Naŋ cɔwdu. Cɛn dee wä kä Africa. Cɛn dee wä kä Africa. Kɔ ci ciek ci gua̱ndɛ tëë gua̱ndɛ. Wut tëë kɛ gua̱ndɛ. Cɛn dee wä kä Africa. But mëë kɛn ku lɛl la game. Jɛn i̱ wä kä Africa. But mëë cɛ bɛ find out, mëë thuɔ̱k bɛ find out, cɛ rɔɔdɛ cun amääth kɛ ɛn cieŋ mi tekɛ dignity. Thilɛ dhɔr ciek i̱ bä ma däk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Kuɔth ɛmɛ bä li̱w. Däk dhɔaar ciek mi dɔ̱ŋ la yiey ka camä. Cɛn dhɔr ciek mi dɔ̱ŋ bä ma däk ma bä li̱w cɛ bä tuɔ̱k. So mi ti yɛn kɛ luäk kɛ gat dee tot. Gat dee tiɛ tok kɛ tɛɛ ci kɔaŋ ku biɛt tiɛ guäl. Okay. Ci kɔaŋ ku biɛt. Thank you, thank you, Nyabaŋ. Thank you, Nyamɔŋ. Ci kɔaŋ ku biɛt ci gat dee dee guäl, gat dee den kɔn ji̱ thilɛ kɔn gat kä kui̱ kɔrɔ. Bi riɔr. Mɛ cɛ lar ɛ ɣän ɔ bi riɔr ni wen mɛ palä ji̱, palä ji̱ because ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ lɛn ɛ wä kɛ duŋ Nyamal bä tuŋdɛ bä cat piny. A gua̱n gan Nyamal. Banɛ tɛ ci gua̱n Nyamal ciɛ ku kui̱c ji̱n. Ɣöö i̱ ɣöö lɛn ya päl kɛ duŋ Nyamal ciɛ kui̱c. Ɣöö lɛn ya päl kɛ duŋ Nyamal ciɛ kui̱c. Ɛ duŋ Nyamal lɛn ya päl kɛ jɛ mɔ mɛ la kueth kɛ jɛn time mɛ kɛ li̱w bi kueth, bi kueth, bi kueth bä biɛt. Kueth ni ciɛ ŋic. Ɛn ciek mi ciɛ ciek dhɔaarun kui̱ kɔrɔ. Ɛn ciek ciɛ ŋa̱t ni thɔŋ mi dee la riɛŋ ɛn ciek ciɛ thiɛm ni thɔŋ mi kui̱ kɔrɔ dan. Ta̱a̱ kɛ gaat kɛ ciɛ thiɛm kui̱ kɔrɔ. Ta̱a̱ kɛ gaat kɛ ciɛ läŋ kui̱ kɔrɔ. But Gaa-jiök diaal luɔthɛ kɛ kɛ one reason. Ɛ ɣän nyɛ nyal Gaa-jiök very proudly. I'm very proud. Ɛ ɣän nyɛ wec Golden maar. Ɛ nyɛ wec Golden. Ɛ ɣän nyɛ nyal nyɛ wec Golden. Ɛ ɣän nyɛ wec Golden. Okay, I'm very proud. Kä ɣän nyɛ nyal Gaa-jiök. Ɛ ɣän nyɛ nyal ci Gaa-jiök mi very proud. So cɛn Gaa-jiök cɛn kɛ dee mɛ kuɛth nɛ ikɛ ɣöö ci nɛ tekɛ relationship kɔn ram kɛl. Never. Cɛ rɛ guan, cɛ rɛ guan nyaŋ. Cɛ rɛ guan. Cɛn Gaa-jiök dee mɛ kuɛth nɛ kɛ ɣöö Gaa-jiök diaal kɛ ciɛ nɛr dɛ ni ɛ tɛ cɛn ɛ mal lar ɣän nyɛ nyal ciɛ läŋ. Lɛ lar ɣän nyɛ nyal Gaa-jiök mi very proud. Gua̱a̱th kueth kɛ Gaa-jiök thi̱n a lɔcda jiäk thi̱n. Gua̱a̱th kueth kɛ Gaa-jaak thi̱n a lɔcda jiäk thi̱n. Ko ɛn two people kɛɛl. Ɛn half half. Ta̱a̱ inɛ. Half. Ɛn half half. So mi ci dho̱l mi cɔl i̱ gat dee to̱r ku jiɛ walɛ bɛ ŋɔɔk kueth kä ba ciö dual dho̱l mi cɔl i̱ dual dɔŋ ba wä cɔl i̱ ma rom. Kä kɔmɛni. Ɛ ba wä cɔl i̱ ma rom kä kɔmɛni ɛ nyin ŋut gat deet. Ɛ bikɛ tok dɔl thi̱n. Yɛn ŋuɔ̱n time dun bia ni li̱w bä thilɛ ram ci wä thi̱n mun mɛ kɛ li̱w kɔn thi̱n ba ca ram ca dɔl. Kä mɛ nöŋ ciö dhol mi cɔl i̱ dual pal kaŋ leŋu. Tëë ciɛ mani. Puɔ̱nydu ji̱n yɛ ŋut ba i̱ jek kɛn ɛ kä America dan. Puɔ̱ny comment kä mɛ dan mi wa post ba i̱ jek ni ɛ kä America dan. Comment cäŋ yɛ ca lo̱k bä post kä inɛ ruac kɔn ɛ Nyabiey. Mëë ji̱ Nyabiey nɛn, Nyabiey der ni mer. Kɔ thilɛ mi no̱ŋ anybody thi̱n. Yɛn kɛ yɛn guur kɔrä tɔ. Ram mi ca cɔw dɛ naŋ a jɛ la jɛl kɔn nath. Ba ram mi ku cɔw dɛ naŋ a jɛ nyam mi ci ku dhɔɔdɛ mɛth kiɛ ca ku dhɔɔni ji̱ kiɛ ci ku dhɔɔni puɔ̱nydɛ wut dhɔɔdɛ rɔ mɛth thilɛ ram go̱o̱r yɛ. Ci jiökni walɛ ɣöö mi ci wä thaar rucɛ dee luny kä ɣän nyi bol tɔ̱r, never. Cɛ la di loŋ ba ci liŋ la kɔɔth ini. Ci jiök mi ca kɛn kä ji̱ namɔ ɛ riet kɛl duŋ ɛ ji̱n cieŋ mi thuɔ̱k ɛ riet mi di kɛp dee ru. Ɛ ɣöö nyi bol tɔ̱r cɛ bi luc kä kɔaŋ ɛ puc ɛ riet mi di lath dee ru ɛ bi kuɔm thi̱n ɛ bi kuɔm thi̱n. Ɛ riet ɛmɔ. Di yɛ lath dee ru lo̱ŋ kɔ ji̱n cieŋ mi ca dhɔt to the maximum kä ɣöö ca i̱ jiök i̱ wut mi ci luɔm ɣän cɛn dee wä thi̱n. Ji̱n wut mi ci tuac, wut mi ci tuac cɛn dee wä thi̱n ɣän nyi bol tɔ̱r kɔ dhuaar ji̱ lo̱ŋ ji̱n cɛth cioŋ ni kä. Ɛ gɔ̱a̱r ɣän kiɛ ku la family pɛr kɛ kɔn ɔ. Ɛ gɔ̱a̱r. Lany ji̱ kɛ gɔ̱a̱r. Lany ji̱ kɛ background family. We will never be in one basket. Never. Never. We will never be in one basket. Ɛ? Ji̱n cɛ rɛ kɛ guiy. Cɛ rɛ kɛ many tap. Cɛ rɛ kɛ dol. I am a diamond. Mi ci wä thi̱n cɛn dee wä thi̱n. Bä ŋɔk. Dhɔr ji̱ lo̱ŋ. Okay. So ɛ ram mi bi päl ɛn ci ɛ ram mi loc kä cɔwdu. Okay. I will never get back. But cɛŋ wä lɔcdä kɔc kɔaŋ tɛmɛ ruac kɔn lo̱k ɛ ɣän ɛ ɣöö bɛ gan ɛn. Ɛ ji̱ kua lar news flash. News flash. Lo̱k ɛ ɣän ɛ tɛmɛ bɛ gan ɛn. Okay. Lo̱k ɛ ɣän cɛŋ bi lɔcdä kɔc. Ɛŋu dee a pak ɛ cä gat ɛ nɛn ɔ. I will let him see his son because that's his son. I never denied it. Ɛn gat ɛ wi̱c al mɛ giäkdɛ. Puɔ̱nydɛ royalty la nɛn ni kä picture i̱ jɛ la dhia̱c kɛ lɔcdu. Duŋ kulɛ nɛn ni jɛ face to face. Ci dee man ni jɛ duel ci ɣöö dee wä kuɛ̈ni culɛ. I think dee wä kuɛ̈ni culɛ. Di man ni jɛ duel mi ci nɛn di wee ci kɔaŋ nɛn. Di kulɛ wä ga̱a̱c kɛ mɛn cɛ cup. Ala wee ci cul pek kä tɛ̈ɛ̈lu kɛ cɛ ro̱ŋ. Mi ci nɛn royalty face to face ci duni dia̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ? Di ŋa̱c ni ɣöö ci kɔaŋ ben wi̱c di yɛ tua̱a̱c ɛ thil ɣöö Kuoth ka̱a̱c jɛ jiɛɛl ɛn thuɔ̱k dee naŋ ni kä jiɛɛl ɛmɛn dee bɛ pur royal dee tëëri ji̱ kɛ jɛ di wä dɔ̱ cul kɔŋ ci nɛn ɔ. Ayo. Ɛ jɛn kɔaŋ nɛmɛ kamɛ jɛ a mɛtdä. Ay ay kamɛ jɛ. Royalty mi ci nɛn face to face. Ɛmɛ yɔwdä. Di yɛ mistake ni ɛ kɔaŋ di wä dɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ. Kɛ mɛn kɛn i̱ gat lom yɛ ji̱n dɔ̱ ɛ kɔaŋ. mɛ wä ken inɛn face to face. Rɔɔda gurɛ you guys. Ɛ wä ken inɛn. Ɛmɛn dee cul kulɛ wä thil iyɔ. Royalty duŋ nɛɛni jɛn täämɛ mɛn ca ku cɔl ɛ kɔŋ, mɛn ca ku cɔl ɛ kɔŋ mɛ giäkdɛ thilɛ mɛ cup. Ɛ jɛn kɛ mi cɛ kɛc cɛ bä la wak ni jɛn kɛ wiee. Palä ɣöö i̱ luk cɛ cal ɛmɛn i̱ giäkdɛ. Mi wi̱i̱ nɛn, mi nɛɛni jɛn täämɛ kui̱ lɛ nɛn face to face. Dee thilɛ cul ɛmɛn dee yɛ mat duel. So nyamɛ luek rɔɔdu. Dhɔr ɛmɔ mi nhök kɛ nhɔk kɛ ciaŋ gɔydä. Ɛ ciaŋ gɔy mëë cä nyuɔ̱thkɛ. Ɛ ciaŋ gɔy ëë cä nööŋkɛ. Ciek ci wi̱c nath ɛ naŋ i̱ kɛ wi̱i̱ ciek mi dɔ̱ŋ wi̱i̱ kuth. La wi̱c nath ɛ naŋ i̱ kɛ ji̱ la ji̱n ba i̱ nhɔk ɛ la ji̱n. Nhɔk ɛ nhɔk ɛ cieŋ thiɛp. Nhɔk ɛ nhɔk ɛ ji̱ gɔl pal i̱ cany. Ruacnɛ mɛn tɛɛ kɔn ɛ Nyabɛl. Kɛn diaal ruacnɛ. Kɛn diaal mɛ Nyakum mëë kual ɛ lar. Cua ruac ɛn ɛ bɛ rɛrɛrɛ. Kɛn diaal. Mi cä dee wee thiec ɛn a ciɛ mari ciekdun thil a jiök ɛn a pɛlɛ ruac ɛmɔ kui̱c nɛy ma lat dimɔ. Ji̱n kuec kɛ ji̱. Kuec kɛ ji̱ ma nyɔk wi̱c ni nath mi cä dee wee thiec a nyɔk wi̱c ran cä jiök bɛ raar dher te ma ŋäc ji̱ thin dɔ̱ŋ dee nuɔ̱ɔ̱ri jɛ pen. Dee i̱ deny ma nyɔk. Mi tëëk a nyɔk te thin. So technically nobody know you. Ɛn ɛ ɛn cieŋ mi ca the last cow ca kɔak kɛ ciötdɛ ma din. Ci na jali kɛ ciökiɛn kɛ wa yaŋ go̱r mi ba bä lath jɔɔdɛ ma din cɛn tɛɛri jɛ kɛ kuth guey. Bee kä ruaadɛ. Cäŋ a cia go̱r la ɣän. A ɣöö i̱ gatdä bi gua̱n ɛ nɛn. Puɔ̱nydä ɣän bä kɔaŋ go̱r la ɣän. Puɔ̱nydä. Bä go̱r ɛn puɔ̱nydä kɔaŋ. Me myself. Cäŋ a i̱ lɔcdä kɔ̱c. Bä go̱r ɛ ɣän. Ci go̱r ɛ nan. Bä jiök gatdu jɛn ruacä. But right now, ŋot lɔcdä läthɛ. Kä te ti kɔ̱ŋ ti lät ro̱diɛn ti ŋot. Lɔcdä läthɛ. Kä kɛ. Ɔ ciɛ ŋa̱c yuk kacä ni kac yuk. Ɛ ba ruac go̱r. Aci ni you lie. Ɔ ciɛ ŋa̱c yuk kacä ni kac yuk. Ɔ ciɛ ni bu go̱r. Nyia guɛrɛ ŋu ciɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ nɛ stop it. Stop. Stop. Okay, fine. I will tell the truth. I will never look for him. Aci ni you lie. You will never look for him. Thank you, Rhoda David. Yes. Wi̱c mi cuali thiep ka bä jɛ kɛ dɛrɛm. A jɛn a gui yɛn a cien thiep la keny kɛ raar kɛn diaal mi te mi ca lat a kɔŋ. La keny kɛ raar kɛn diaal war kɛ. La keny kɛ raar kɛn diaal. Ga jiök diaal la keny kɛ raar mi te mi ca dee lat kɛ ciötdä. Dee gat dee tot buɔk rɔɔdɛ wä cuŋ kɛ wä kuothɛ every day. Ma biɛt ma gat dee ti dun a dual kɛ ji̱. Thank you, thank you, Nyayo, thank you. Ci dun a dual kɛ ji̱. But guecä ni diɛ ɣöö ma kuɔk yɛn thi̱n yɛn ɛ nyɛ ŋut go̱o̱r yɛn ɣöö ci kɔaŋ pal cɛ bi tekɛ time kä ɣöö bɛ gatdɛ bɛ nɛn. Game dun cɛ nɛn. Go̱o̱r yɛn ɣöö bä kula more angry. Biɛn kɔaŋ bä ni kueth. Biɛn kula more angry. Jɛn ɛ go̱o̱r yɛn ɛ. Go̱o̱r yɛn ɣöö biɛn kula more angry bä kɔaŋ bä kueth. Kɔaŋ cɛ ni bi nyɔk kueth. Kɔaŋ pal cɛ ni bi nyɔk kueth. No. Ci nɛy dak. Ci nɛy jiääk kä internet. Ci ram a biɛt kɛ biɛtdɛ. Ci ram a biɛt kɛ biɛtdɛ. Kɔn ti kam dak kɛ gat. Ɛ leth luaac. Kɛnɛ ɣöö yɛ kua̱ la thuɔ̱k. Malɛ kɔaŋ a bä biɛt a bɛ kueth, bɛ kueth, bɛ kueth. Bä biɛt, bɛ kueth, bɛ kueth. Ŋäc yɛn bɛ biɛt kɛ ɛ tääm. A ɣöö raan mi cia dap ŋot la feelings la tëë thi̱n. Kɔaŋ mɔ ŋot a kuänh dee mɛn te a jɛn ŋot nhɔk ɛmɔ. He still love me until today. Kɔn thilɛ cieŋ mi cäŋ mi thilɛ mi cɛ lar bi bɛ kueth bäm. Cäŋ thilɛ mi cɛ lar bi bɛ kueth. Okay? A ɣöö ci nɛy da̱k kɛ da̱ŋ mi kui̱ny nɛy kɛ da̱k cɛy-tan kä. Ci nɛy da̱k kɛ da̱ŋ mi kui̱ny nɛy kɔn da̱a̱r rɛw diaal kɔn te mi ya thiec däk i̱di yɛn ɛ Nyibol. He will never explain. Kɛ ci cɛy-tan cɛ involve. Kɛn puɔ̱nydɛ mi ca thiec Nyibol ŋu däk yɛn kɔŋ. I will never explain. Because ci cɛy-tan wial inyɛ ŋu naŋ la naŋ a cɔw nath kä America. Cɛ involve kɛ jɛ. Yes, Baba. Okay, cu bä kä camera, Baba. I'll give you bottle, okay? Okay. Don't come to the camera. Okay. Din muro mi wee nɛn bɛ ilɛ is mistake bɛ wä dɔɔ ji̱n kɔŋ bɛ yo̱o̱ lumbam. Go over there. Go up, up. Don't come to the camera. Don't come to the camera. You up, up. Go, go. Yeah, go sit there. So technically, thilɛ ma ŋɔŋɔ kɛ rom gatdä rɔ mɛ dɔr kɛ rɔ thilɛ rial cien thiep, thilɛ rial puɔ̱ny ran, thilɛ rial ram mi tekä mi jäl kä. But cu lɔcdä tɛth kɛ cien thiep cieŋ i̱. Cieŋ yɛ dan ɛ ci royalty ɛ te juec ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cieŋ thiɛp. Lɔcdä cuɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cieŋ thiɛp. Cu lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ yɛ lar ɛ secret ɛmɛ. Cieŋ yɛ dan ɛ ci nyɛ ŋut cɛ wä kä juju wee dhol ɛmɛ wee näk. Kɛnɛ mɛnhikɛ. Mëë jɛn i̱ wëë näk. Cieŋ thiɛp thɛɛr ram kɛn a yɔ̱t kä kɛ. Cieŋ thiɛp America. Mëë kɛn a yɔ̱t kä. Cua kä dul mɛ yio̱w. Ko royalty. Tɔ̱ jɛ ca tuac kɛ jɛ kɛ 2 weeks. Riɛm mëë ca ka̱m a ciɛ free. Ɛ wee ba i̱ moc kɛ riɛm a wi̱c ɛmɛ ciɛ free. Anybody kä North America gua̱a̱ mɛ ŋäcɛ jɛ. Ciɛ free. Riɛm mëë ca la puɔ̱ny gatdä cɛ naŋ 9000. Cɛ naŋ 9000. Okay. Mëë ci cieŋ gua̱n jɛ ŋa̱c cieŋ gua̱n ti cieŋ gua̱n dap kɛ kɛɛl kɛ kɔaŋ kä America. Kɛ nyɛ ŋun nyier jɛ nɛy diaal. Mëë cieŋ gua̱n jɛ ŋa̱c ji̱ tɔ̱ bɛ kɛ naŋ lar ji̱ thuɔ̱k half diɛn pay cieŋ thiɛp. But ci kɛn a lo̱k ba like bäkɛ bä jiö thank you. Ci kɛn a lo̱k ko lät kɛn a gatdiɛn a kä. Cua ŋa̱c ɛn cua ŋa̱c cuŋ nɛy diaal jɔɔdɛ ɛmɛ. Cua ŋa̱c cuŋ kɛ lo̱ŋ jɔɔdɛ. 8000. Half diɛn. Half in di̱t ɛlɔ̱ŋ. Yurɛ dho̱l mi cɔal i̱ wäl muɔ̱ɔ̱r piny. Wäl muɔ̱ɔ̱r. Cuɛ tha̱a̱ŋ yio̱n i̱ yuɔr piny. Nyarɛth bi cuŋni. Nyarɛth bi cuŋ kul. Kul a ɣɔn ɛmɔ dee kueth kä pec dɛŋ kɔaŋ. Cɛ gat ɛ tek cäŋ i̱. Nyarɛth bi cuŋni cu nɛy mɛnh kä diaal nɛy diaal cukɛ cuɔ̱ŋ kä. Ciɛn thiɛp diaal. Thilɛ ram kɛn cuɔ̱ŋ kä. Cua kä yuɔr piny kɛn 8900 cua luäk kä. Yio̱w tëë cä yuɔr piny ala puɔ̱nydɛ la ɣän kɛ $4620. Tha̱a̱ŋ kiɛn ŋän diaal yuɔr kɛ ciɛn thiɛp piny. Ɛ nyɛ bɛl nyɛ bo̱o̱rä. Kɛn nɛy tëë luäk kä gat ɛm. Mëë ca wee go̱o̱r kɛ riɛm. Mëë ya gat ɛmɔ kɛ blood transfusion. Ɛn cɛn a go̱o̱r kam da kɔn ɛ kɔaŋ bä tekɛ ruacni ɛn muɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣän ci lɔcdä thuɔ̱k kä cä thuɔ̱k kɛ ruacni. Cä thuɔ̱k kɛ ruacni puɔ̱nydu ji̱n gat dee tööt. Mi kuäthi ɛ bi ciek dhuaar mi dɔ̱ŋ. Okay. Ɛ bi ciek dhuaar mi dɔ̱ŋ. Okay. Ɛ bi nyia gurɛ, I'm not messy yet. I haven't, can't ni mess yet. Can't ni mess yet. It's not yet. Can't ni messy, not yet. Mi bi ciek dhuaar mi dɔ̱ŋ bi ɛ wä kueth. Ɛ kä bitdɛ ɛ jɛn wä cɛ i̱ dhɔt. Kɛ ɣöö ram a dee luäk ɛ gat det kä ɣöö cuny bol ɛ kueth kä Facebook da̱a̱ kɔaŋ ciɛ ɣän. Da̱a̱ kɔaŋ. But mi cɛ pa̱k ci kɔaŋ ɛ bä luäk puɔ̱nydɛ bi bä luäk ɛ ka̱n wä jiäk kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ man nya yɔw ka di̱th gua̱a̱mɔ. Mi wa wä lo̱k ɛ cɔwdɛ bi ruk. Mi ciɛ ruk yɛn ciɛ muɔɔri bi kuɛn. Kɛrɛw. Kä bɛ la̱t inɔ ma, I will do it. I have the pictures of man nya yɔw kɛnɛ gat det. Cɛ thuɔ̱k. Thank you. Ɛ ji̱n ŋa? Please jiäkni ɛ kä ŋa? Send it to me. Send it to me jɛn la nhɔkä kä ji̱ ciɛni. Sorry, cɛn cɔl ji̱ gua̱n ciɛni, sorry, sorry. Sorry. Wec mi la nhɔkä ni ciɛn thi̱n. Jiäkni ɛ kä ŋa, please. Jiäkni ɛ kä ŋa. Messages are popping up on my screen. Jiäkni ɛ kä, please. Me too, I have the picture of man nya yɔw. Cɛ thuɔ̱k. Thank you. Send it to me. Send it to me. Gat den wä la palä jɛ. La palä jɛ. Puɔ̱n ji̱n gua̱n nya yɔw te kä America guamɛ i̱ yɔw wi̱i̱ ciek duɔ nɛn. Mi ti kä America ɛn tämɛ kin wä wi̱c. Riŋ ni very well, run, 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 run very well. You dey run, oh. You go run well, well. Eh? Go and show them, eh? Go and show them pepper. Eh? Go run. Go and do DNA test on your daughter. Ciɛ nyadu. She's not your daughter. Nyaga dee tut. They are good people sometimes when they want to be. I know they are good. Ji̱ Facebook, hey, Facebook, the power of internet. The power of internet. Girl, we be tripping sometime, but the power is actually pretty good. Hey, riwɛ cɛn ɛ bi leave alone. Kuanɛ jɛ wä jiök nyin kɛ tin cɛ gɔr ɛ liɛliɛn kup kɛ liɛlɛ, ɛ liɛliɛn cuthɛ puɔ̱nyɛ ka det. Ɛ liɛliɛn cuthɛ. Dhol i̱ tharɛ thiaŋ ɛ buathir ɛn wä tharɛ tuɛr ɔ ni kɛ run tëë kɔn cɛ puɔ̱c ɔ cɛ lar cɛn bi kueth. Bä kulɛ luny jɔk yɔn wee ben thori. Bä kulɛ luny jɔk. Thori. A cɛn kueth thori, thori, thori. Bä kulɛ luny jɔk. Mi wëë pak thɛɛr ram luäk gat dit. Puɔ̱ny internet bä da̱k, bä däk a kɔr. Bä däk a kɔr. And I will make sure bä jɛ kä Dubai. Okay. And I will make sure bä jɛ kä Dubai. Dhol mɛn wän kä la dhɔaadɛ jɛ because I don't, thilɛ time for him. Thilɛ time for him. Ɛn mɛn wa bi tot go̱r. Te bi kɔ la te la wä yi̱n wi̱dä. Cua nyuur. Ɛn go̱r nyiman. Thilɛ ram jiäkä. Gat dee last warning. Mi go̱r ɣöö ban gɔw kɔn ji̱. Lam ni a poth ni ciek dämuɔɔr amɛth kä ciekdu. Amɛth. Lam ni a poth ni jɛ amɛth. And then bia wee wä, nobody care. But kuänh dee mi ci jiäk ɔ i̱ ci kɔaŋ guäl kɔaŋ ti nɛɛkɛ gat mi pal ɛ kɔaŋ kiɛ mi pal kɛ kɔaŋ ɛ ciɛ maar i̱ ti nɛɛkɛ gat kɔn kɛ kɔn nɛy ti ŋäc maar ŋäc nɛy riɛm. Kä mɛn cɛn kɔaŋ ɛ kuɛth ɛ jiɛl ɛn ɛ wiaa kuɛth kɛ jiɛl luaac kɛ rɛy ruacni. It's because kui̱c ɛ gua̱dɛ. Nɛmɛ jɛ last child kä kɔaŋ pal la̱rä ji̱ thuɔ̱k. Pat ɛ tetdä kɔaŋ pal yɛ gat nyɔk ɛ niɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Kuɔth. Never. Nɛmɛ jɛ last child kä jɛ. Okay, let me tell you guys something. Ɛ jɛn the only child kä jɛ too. Gatdɛ ca puɔth ni, does he look like him? No. Puɔ̱ny ni ɛ lat ɛ kɛ thok dɛ ɣöö ciɛ gatdɛ. But mi kua wä puɔth ɛ ba picture wä puɔth ɛn tɛmɛ kɛ wä ba kulɛ wä wee ɛ gatdɛ. Who care? Mi kuɔ wä puɔth cɔt kɛ nɛ cɛ kɛ päl 5, 6 years ago cɛ kɛ puɔth. Ɛ ruac mi go̱o̱rä kɛ. Cɛ kɛ wee ba ŋä kulɛ wä prove wrong. Ɛ ruac mi go̱o̱rä kɛ kɛ ŋän nya thiaŋ. People are proving me wrong, which I like. When people prove me wrong, I like it. Yɛn cua ŋä luc kä ŋa̱t ni, please. I don't have time for this. Ɛn liɛ ba gatdet. Gatdet bɛ raar. Ɛ yɔn wi̱i̱ bɛ raar. Bä kulɛ bɛ raar. Ɛn nya thiaŋ. Bä kulɛ bɛ raar. But mi wi̱i̱ bɛ raar kɛ ŋa̱t ya. Mi wi̱i̱ bɛ raar kɛ Facebook la wä bi raar kɛ live video. Make it public. Kɛ bä kulɛ wä guic. Make it public. Lɛlɛ la public kɛ yɛn ti la wä live ti ni bia lɛlɛ la wä only friends. Ɛn ci ɛn your friend. Oh, and make sure you unblock me. Okay? Make sure bi ŋa unblock. Kɛ ɛn ci ɛn enemy ni ka block. I don't know how to block my enemies. I don't know how to block my enemies. Make sure you unblock me. Bi kulɛ wä live. Kɛ bä kɛ kulɛ nɛn. Bä kɛ kulɛ luɔc agɔaa nicely kɛ ɛn bikɛ guic. I will be watching them. Bä kɛ kulɛ bä luɔc agɔaa bä rialikä very well. Okay? Cu puɔ̱ny kɔaŋ pal. I will not curse him. Cɛn a bi curse cuɔl gurɛ dhol ɛmɛ cɛ puɔ̱nydɛ cop. Oh no, kɔaŋ, I will never curse kɔaŋ. No, no. Ciɛ kɔaŋ la, no, ciɛ kɔaŋ. Ɛ kɔn ɛ cɔ nyi ŋun merɛ lɛ jiäŋ ni mi cɛ lɛ gatdet tot. Kɔn ci kɔaŋ pak cɛ lɛ kueth. Ci gatdet ɛ guäl. Gatdet mi lo̱kä ni jɛ kɛ 2021 to 2022. Kɛ ŋa̱t kɛ 2022 to 2023. Mi lo̱kä ni jɛ la ɣɔn ɛ go̱rɛ mɛn gat man kɛnɛ kɔaŋ cikɛ mɛn diɔ̱k rɛk ti bä ciötkiɛn bä lat a luɔ̱nyɛ jɔk. Mɛn diɔ̱k ti ŋa̱cɛ ni kɛ rɛw kɛ mɛn ji̱kiɛn Gambɛlɛ bɛ riam ɛ walɛ. Kɛ mɛn ji̱kiɛn ti ŋa̱cɛ ni pua̱nykiɛn ni nɛnɛ. A ben gatdet. Ɛn ba ku ben däk ɛ kɔr. Ɛn internet. Ba ɛn tɛkɛ luäk jiɔkɛ ni jɛ lueekɛ ni ji̱. Jiɔkɛ ni jɛ lueekɛ ni ji̱ bäkɛ poth i̱ yɔm ɛ picture mɛn. Kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ mɛn kä Facebook. Gatdet ci päl kɛ very long time. Kä mɛ pal ji̱ kɛ ji̱n ciɛth lɔcdä. Pal ji̱ kɛ thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱. Nyabɛl man ciɔɔdä bi cɔal jɔk ta̱a̱ kä live. Man mi yɔw, please call me. Nyabɛl bi cɔal jɔk nya yɔw. Bä thuɔ̱k kä live ta̱a̱ bi cɔal jɔk. So puɔ̱ny nɛ kaŋ pal. Mi go̱o̱r yɛn a ɣöö i̱ bi nɛ kuëth ci nɛ rɛ nyɔk kuëth kɔn jɛ ti nɛ kɛ gat. Bä ku biɛt kɛ biɛtdä. But puɔ̱ny ji̱n gat det ba ka̱mi. Kɛ ji̱n biɛ bä dɔɔbɔ. Ɛ ji̱n biɛ bä go̱o̱r ni gua̱a̱ny nyuur kä dee wi̱i̱ post, dee wi̱i̱ post again. Like ci yɔ̱ŋ, are you mad? Kä ji̱n mi go̱o̱r ni ɣöö bia jiäk yɛn raan kua̱a̱n block ban cu jiäk face to face. Bä nyin ku kulɛ nɛn. Ku ŋa̱a̱n block. Ban kä cu lat face to face. Ɛ mɛn i̱ ɣöö mi go̱o̱r ɣöö ban rɔ bä cɔal kä video ni kɔn bä ban rɔ invite. We can invite each other. Ɛ kä live video. Dee kɔn rɔ invite, dee kɔn rɔ bä kueth face to face. Before kan deal kɛ ji̱. Gura dɔ cɛ lɛy gura cɛ nhɔk ni drama. Ŋäci mɛ luc ɛ jɔk nyɛ ŋut cɛ dual dɔŋ cɛ wä kuɛth kä comment. Jɛ luc ɛ jɔk. Okay. Cɛ dual dɔŋ wä kuɛth kä comment for no reason. Oh yeah, fire will thunder Gambela very well. Dual dɔŋ ci ram mi dee kuth. Tɛɛri nyɛ wec waŋ dɔɔk malɛ. Malɛ man nyan wi̱i̱r. Warɛ pɛn nyama gurɛ ŋän tëë nɛy ti go̱r kɛ kɔr nyama gurɛ ti cɛ luɔ̱n kiɛn ŋäc. Dhun mi cɔal gat dee to̱l a ben kuothɛ kɛ jɔk gua̱n gatdä kä gua̱n gatdä ci nɛy dak kɔn jɛ. I will create a song. Gua̱n gatdä ci nɛy dak kɔn jɛ, kuaŋ ci nɛy dak kɔn jɛ. Ca kɔr bi ben go̱r kɛ kɛ wec waŋ kuoth again. Ca kɔr bi ben go̱r kɛ kɛ waŋ kuoth again, kɔn pal ci nɛy dap. Ɛn cɛ dap cien thiep. Cɛ dap cien lɛŋ. Ga jiök kap kɛ kɛ dɛrä. Ga jiök cäŋ kɛ kap kɛ ŋa̱t kɛ ŋa̱t kɛ tony, kɛ tony. Cäŋ kɛ kap kɛ tony liɛl a kap nyɛ ŋut kɛ kɛ tɔ. Ga jiök kap kɛ kɛ dɛrä. Ɛn nya thiaŋ. Ɛn nyɛ nyal ga jiök, ɛn ciɛ ga jiök. Ga jiök cäŋ kɛ kap kɛ tony liɛl. Kap kɛ kɛ dɛrä. Ji̱n mɛ kap kɛ tony liɛl kɛn diaal gɔ̱ yikɛ naŋ da̱ŋ bädɛ kɛn ga jiök ŋotdɛ. Nothing. Thilɛ mi tuɔɔk. Nyɛ ŋut gat dee rin kɔn ji̱ ci kɔn pɛr kä jɛn ɛ joc, ɛ jɛn ɛ joc liɛl wi̱c cɛ cua̱ŋ. Jɛn ɛ cim di̱t ni ciaŋ. Ɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ gat kɛ kɔaŋ näk ɛ ji̱ to death. Banɛ mɛ mi ci duth rup kä ci duth wur. Kä ɣöö ci gatdä ca cal. It's another problem too. Nyɛ luak, you wanna come and finish the job, huh? I see you, you send a request. You wanna come and be mean. I'm the woman. Ɛ jɛ ɛn ciek ɛn ca gatdɛ ca naŋ. So ɛ jɛ ɛn ciek ɛn ca duɔ̱ɔ̱r naŋ kä jɛ. Ɛŋu cɛ ruac thi̱n ɔ? Why am I not talking? Why am I not talking? I don't know. Mi bɛ ji̱ gat nyan teach, but I don't know. Why am I not talking? So I send it. Thank you, thank you, man nyan wi̱i̱r ci lɔcdä tɛth. Thank you. Ba nɛy ti la kɛ la ben a go̱r tɔ nyama go̱r an cɛn kɛ go̱r, I don't want them. Dhon mi cɔal i̱ gat dee tiɛɛl lɛt kä video ni. Gat dee to̱ tiɛɛl lɛt kä video ni ŋuan ɛ tɛ. But kɛɛl ɛn kui̱c cɛ, I mean, tiɛɛl lɛt kä post ni ŋuan. Post ni ŋuan la a kueth thi̱n. Kä ciɛ cɔwdä, ciɛ cɔcäŋdä, ciɛ ŋu.